mõelda selle aja peale, siis ta oli muidugi väga erinev tänasest ajast. Selles mõttes, et kõik oli ju natuke määramatu. Sattunud sellises uud olukorda, kus Eesti inimesed pidid hakkama ennast järjest rohkem sellise riigipidajatena tajuma. Ja venekeelsed inimesed jälle sattusid täiesti uude teissugusesse olukorda, kus nad varem olid ju sellise suure organismi osa ja nüüd nad sattusid ühe pisikese riigi väikeseks vähemuseks. Ja ma mäletan seda teoreetilist arutelu, siis ju väga palju ilmus raamatuid ja artikleid läänes Ida-Euroopa maade kohta ja siis kui Baltikumist oli juttu, siis seal alati tõusis ka see küsimus, kuidas siis see nii-öelda endine Nõukogude Liidus, siis selle suure Nõukogude impeeriumi enamus rahvas, kuidas see kohaneb, kas ta suudab ümber kohaneda, et ta nüüd on erinevate väikeste riikide vähemusrahvas. Ja see oli tegelikult täiesti uus situatsioon ja lääne professorid arutasid selle üle teoreetiliselt, et see on ikka üks väga raske ja väga võimatu ülesanne. No oligi raske ja oligi võimatu ülesanne. Seal oli suhteliselt tugev selline akadeemiline komponent, palju inimesi oli ülikoolidest. Ja siis sellise praktilise tegevuse kõrval, noh, kui me selles esimeses integratsiooni siis tasutuse nõukogus istusime ümber laua ja seal ka projekte jagati ja raha jagati, siis paraleelselt käis ka noh, kogu selle valdkonna mõtestamine. Ja teoreetiliste mudelite tegemine. Sõnad ja terminid, integratsioon, separatsioon, segregatsioon, assimilatsioon, mida väga enne ei kasutatud. Aga eks me ju tol ajal püüdsime ka ikkagi neid läänest tulnud sõnumeid ja ka läänest tulnud raha kasutades noh, mingisugust oma pilk kui tekitada, ma võtsin kaasa paar raamatut, mis me tol ajal kirjutasime. Et meid ma soovitan kõigil uuesti läbi lugeda. Me oleme siin mõlemad autorite hulgas, kus me tegelikult siis proovisime mingisugust pilti ja ka mingit tuleviku visiooni joonistada, et mis siin Eestis võiks juhtuda ja kuidas see integratsioon siis sammuma hakkab ja eks sealt ole pärit nendest mõtisklustest ja arutlustest ka see aru saam, et tegelikult fookus peaks minema ja tõenäoliselt ka läks enne kõike nooremale põlvkonnale. Selles mõttes see keeleline eristamine ja siis ka selline täitsa erinevates poliitilistes maailmades elamine, täitsa erineva mäluga elamine, see oli ikkagi väga juurdunud ja sellepärast see, mis sa ütlesid, et meie esimene programmi, see kontseptsioon võttis suuna, et me ei räägigi mitte sellest nii-öelda vanemast elanikkonnast, integratsioon on sihitud ikkagi noortele, et meil ei kasvaks uusi põlvkondi sellises eraldatuses. Räägime nüüd siis sellest, kuidas tekis see asutus, sõpärast, et see, et me tulime mõlemad ülikoolist, teda, et seda teemat hakati juba läbi töötama, tekisid juba uued sõnad, tekis see eesmärk ka tegelikult see sama, et meil ei oleks veel järgmine põlgond kahte erinevat sellist, kahte ühiskonda ühes riigis, vaid see oli ju see esimene, et ei olukorras, kus meil on kaks eraldi ühiskond ühes riigis, meil on üks ühiskond, ikka üks riik, üks ühiskond. Ja see oli see, ka teaduslikult läbi töötatud see siht. Sotsiaalteadlastena oli see teaduslik küsimus ja võib-olla ka siis niisugune pedagoogiline küsimus, aga väljapoolt vaadates oli see väga palju poliitiline küsimus. See oli ju see aeg, kus Eesti alustas oma teed Euroopa Liitu, eks ole 97 kutsuti Eesti kõnelustele Euroopa Liitu ja ka NATO-sse ja seal oli üheks suureks murekohaks tegelikult see, kui kindel siis see piirjala on ja mis siin toimub. Mul on siin üks dokument, Eesti riikliku integratsioonipoliitika lähtekohad vastu võetud Vabariigi valitsuse 10. veebruari 98 istungil, mis ma arvan võis olla nii-öelda esimene samm selleks, kuna siin on nii-öelda põhimõtted loetud. Esimene samm või eeldav samm selleks, et selline organisatsioon siis luua. Ja nii palju kui mina mäletan, see organisatsioon koosnes ühelt poolt nõukogust, seal oli 10-12 liiget, kus olid siis need erinevate sektorite või asutuste esindajad ümber laua, pluss siis oli suhteliselt väike
elluviiv või täideviiv seal seltskond, kes seal toimetas. Ja sellest tegevusest on mul nagu esimesed mälestused midagi sellist, et nende tegevuste hulka ühelt poolt kuulus selline intellektuaalne mõttevahetus nendel teemadel, et mis asi see kõik on, mis me saada tahame, kuhu me minna tahame. Kui me võtame nüüd kokku selle, kui me meenutasime, mis siis meil oli, kui me seda sihtasutust nagu algatasime, siis sagedasti praegu öeldakse, et mitte midagi pole juhtunud. Lõimemisel on pandud nii palju raha, mitte midagi pole juhtunud. Aga kui me nüüd tagasi vaatame, siis tegelikult on ikka muutused on ikka olnud tohutu suure. Tõenäoliselt ei ole päris asjakohane vaadata, et nüüd integratsiooni sihtasutus on ainukene mootor sellises integratsiooni suures protsessis ja masinas. Aga ta on kindlasti olnud üks katalisaator nii koolide mõtteviisi muutusel kui kultuurielu, kui mis iganes regionaalsete selliste koosluste edendamisel. Nii et ei saa panna kogu vastutust nii saavutuste kui ka vajakejäämiste puhul integratsiooni sihtasutusel, aga samal ajal ma olen täitsa veendunud, et tal on olnud hästi tugev selline võtme roll ja võimestaja roll kogu selle 25 aasta jooksul. See roll on selle aja jooksul mõnevõrra muutunud, aga ilma selle sihtasutuseta ma arvan, et meie see pilt oleks hallim ja vaesem. No asja on selles, et see sihtasutus, ta mingis mõttes ta on nagu sild riigi ja siis erinevate rohujuure ühiskonna vahel. Kodanikuühenduste, ülikoolide, kõikide nende vahel. Ja ta on tekitanud niisuguseid erinevaid, tänaval mõtlen formaate, mille kaudu see integratsioon võiks toimuda. Alguses tõesti niisugustest üksik projektidest, kuni tänaval kas see niisugust asja, nii kui ütleme, Eesti keelemajad ja siis igasugused vahetusprogrammid, mentorlusprogrammid. Nii et ma arvan, et see formaatide mitmekesis on ju väga suur ja see on mingis mõttes ju ka kool. Need inimesed, kes tõesti on sellest teemast huvitatud, on saanud läbi selle sihtasutuse seda know-how'd, kuidas teha ja on saanud muidugi jah ka seda sama niisugust rahalist tuge, aga sellel on ka kõigel just nimelt ka niisugune selle kogu selle protsessi niisugust nagu olulisust rõhutav roll. Et see ei ole mitte mingi niisugune üks juhuslik asi, vaid see on osa meie Eesti niisugusest üldisema arengu nagu edasi niisugusest nagu tõukamisest või nügimisest. Ma arvan, et ilma integratsiooni sihtasutused, ilma nende projektideta, ilma nende inimesteta, kes selle najal on ka nagu tulnud selle teema juurde, meil ei oleks praegu ka pinnast, et tõepoolest aktiivselt seda sama nii inforuumi kui ka suhtlust kui ka seda sama haridust ikkagi sellele ühisele rajale pöörata. See sihtasutus on olnud üks oluline pinnas sellise Eesti keskse mõtteviisiga Eesti venelaste kogukonna kujundamisel siin Eestis üldse. See mõtteviisi teema on ikkagi kogu selle integratsiooni puhul väga tähtis. Üks väljund on sajad, võib-olla tuhanded inimesed, kes nagu mõtlevad samas võtmes nagu Eesti inimesed mõtlevad. Et tegelikult see jõud ka selle sama nii-öelda niinimetud vene kogukonna sees peaks olema juba piisav, et seda protsessi nüüd viia edasi uuel astmel jõudsamalt just seespool. Ja mis muidugi tähendab seda, et ka neil võiks olla neil võimalikel osalistel siis ka sõnaõigust, eks ole, et mis laadi teemad, mis laadi projektid, mis tüüpi sihisead, et on vene kogukonna poolt vaadates nagu kõige tähtsamad ja olulisemad praegu. Ma arvan, et praegu, kui me vaatame nüüd tulevikku ka, siis see situatsioon, mis on iseendast ju väga, väga traagiline ja kriitiline, mis on Ukraina sõjaga tekkinud, see, et sisuliselt see sama Euroopa Liidu piir Venemaaga, mis oli siiski suhteliselt läbipaistav, kas või Narvast, eks ole vaadates. Nüüd selle sõja tõttu sisuliselt läheb ju kinni. Ilmselt läheb kinni ikka pikaks ajaks.
ja ma arvan, et see on teistpidi tugev stiimul, et see sama Vene kogukond nüüd noh, ka täielikult pööraks ennast näoga lääne poole ja siis seega siis Narvast Eesti poole ka niivisi, et noh, siit siis ka vastu tulles me saame lõpuks nii kaugele, et meil ei ole nii, et meil on mingisugune eraldi Vene kogukond ja Narvast arutame ikka, kas ta on Eesti linn või ei ole, vaid meil tekibki hoopis suurem see liikumine sinnapoole, et see sama lõimumise protsess viiks selleni, et noh, kui me nüüd saame selle eestikeelse hariduse ka käima, et siis tõepoolest kuskil, noh, ma ei tea, aastaks 2035, kui praegused esimese klassi lapsed jõuavad gümnaasiumi lõppu, et siis me ei pea enam rääkima üldse lõimumisest. Või saame lõimumisest rääkida kui mingist asjast, mis on olnud tähtis, aga mis nüüd on jõudnud olukorda, kus me teame, et jah, meil on Eesti kodanike, Eesti rahva hulgas erineva taustaga inimesi, kodukeelega, niisugusega, teistsugusega, aga see ei ole meil enam selline suur niisugune nagu ühiskondlik niisugune raske seljakott, mida me seljas ikka kanname ja käime selle kotiga. Nüüd ma selle koti maha panelda, no nüüd on asi normaliseerunud, meil on erineva taustaga inimesega, noh, meie ühiskonna elus tegelikult meil ei ole enam kahte erinevat ühiskonda, kahte erinevat kogukonda selles vanas.